Mālō e lelei, ʻoku tali fiefia kitautolu ki he platform ʻa e Ta ō pē mo koe Sīsū, ke hoko atu ʻetau ako pea mei heʻene folofola. Folofola ʻoku ʻomai ke tau ako mei ai he ʻaho ni, ʻoku toʻo ia pea mei he ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi hono hiki tohi ʻe Sione, pea ko e vahe 3, pea ko e veesi 14 ki he veesi 21. Sione vahe 3, veesi 14 ki he veesi 21. Hangē ko e taimi ʻoku tau faʻu ai ha malanga, kuo pau pē ke tau kumi ki hono context, pe ko e mohenga ʻo e veesi 14 ki he veesi 21 ʻo e vahe 3. ʻA ia ko e veesi ʻuluaki ki he veesi 12, ʻoku ou fakaʻamu ke u talanoa ki ai, ko e tefito, pe ko e mohenga, pe ko e context ia ʻo e veesi 14 ki he veesi 21. ʻA ia ko e veesi ʻuluaki ki he veesi 12 ʻo e vahe 3, hangē kuo mou meaʻi, ko e tolotolo atu ia ʻa e tangata haʻa Siu, pe ko e tangata ko eni ko e Fālesi, ko Nikotīmasi. Talamai naʻe tolotolo poʻuli atu ʻa Nikotīmasi kia Sīsū, ke fai e ngaahi fehuʻi, pe fai e fakatalanoa kia Sīsū. Manatuʻi foki ko e vahe 2 konga kimui, lolotonga ʻi Selusalema eni ʻa Sīsū, naʻa nau ō pea mo e kau ako ki he kātoanga Pāsova. ʻA ia leva ko e faingamālie ʻi Selusalema ʻa Sīsū, ke tolotolo atu ai pe hū atu ai e tangata ko eni ko Nikotīmasi, ko e Fālesi, pe ko e faiako lao, pe ko e tangata mei he haʻa Siu, ke fai ai e fakatalanoa pea mo Sīsū. ʻAlu atu ʻa Nikotīmasi he veesi ʻuluaki ki he veesi 2 ʻo ne pehē atu, Lāpai, ko e mahino pē ko e mau faiako koe. Ka ʻoku ke haʻu koe ia ʻoku ke lava ʻe koe e ngaahi mana, ʻoku ʻikai ke lava ia he mafai ʻo e tangata. Pea mālie ko e tali ko ē ʻa Sīsū, tali ko ē ʻa Sīsū ki ai pehē, Nikotīmasi, ko e tokotaha kotoa pē ʻoku fanauʻi foʻou mei ʻolunga, ko e tokotaha ia ʻe lava mamata ki he Tamai, pe ko e ʻOtua. He ʻoku ʻikai ke lava ha taha ia ʻo mamata ki he ʻOtua, taʻe fanauʻi foʻou. Kamata leva eni ke kiʻi fihi ki he fakakaukau ʻa Nikotīmasi. Manatuʻi, ko Nikotīmasi ko e kau eni he kau faiako lao, pe ko e kau Fālesi, ko e kau ʻilo eni ki he fono. Ko kinautolu ʻoku nau akoʻi e kakai ʻi he sinakoke, fekauʻaki pea mo e folofola. Pau pē ke nau ʻiloʻi. Pau pē ke nau hanga ʻo ʻiloʻi e ngaahi palōfisai, mo e ngaahi vīsone naʻe fai he Fuakava Motuʻa, ʻoku nau ʻiloʻi. ʻIkai ke foʻou eni ia ki he fanongo ʻa Nikotīmasi. Pea pehē atu ʻe Nikotīmasi, Sīsū, ʻe lava fēfē nai e fanauʻi foʻou ko ena? ʻE toe lava nai ha taha ke kuo motuʻa ke toe foki ki he manava ʻo ʻene faʻē ke toe fanauʻi ʻo hangē ko e fanauʻi foʻou ko ena? Pea ko e tali ʻa Sīsū, Ko au ē, ko au ē, ʻoku ou tala atu, kuo pau ke fanauʻi foʻou ʻa e tokotaha kotoa pē ʻi he vai pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. He ko e meʻa kuo fanauʻi he kakano, ko e kakano ia. Pea ko e meʻa kuo fanauʻi he Laumālie, ko e laumālie. Fakatokangaʻi ange, toe fihi ange ki he fakakaukau ʻa Nikotīmasi, ʻa ʻene fakatalanoa mo ʻene ʻunuʻunu atu ko eni kia Sīsū. Pea pehē leva ʻe Nikotīmasi, ʻE Sīsū, ʻe lava fēfē nai ʻa e ngaahi meʻa ko ena? Manatuʻi hangē ko e fakatalanoa, fihi ʻaupito ia, ko e ngaahi meʻa ni ʻoku talanoa hifo ʻa Sīsū ia mei he misiteli, talanoa hifo ia mei langi, talanoa hifo ia mei he ʻOtua, pea mei he Tamai, talanoa ia ki he fanauʻi foʻou, talanoa Sīsū ia ki he tui. Pea ʻuhinga ia ʻe toe fehuʻi ai ʻa Nikotīmasi, ʻe lava fēfē nai e ngaahi meʻa ni? Pea tali ai ʻe Sīsū kia Nikotīmasi, Nikotīmasi, ʻoku ou pehē ni au ko e faiako koe ʻo ʻIsileli. ʻOku ʻikai koā ke mou ʻilo ʻe kimoutolu ʻa e meʻa ko eni, ko fē koā e meʻa ʻoku mou akoʻi ki ai ʻe he kakai ʻIsileli? Kuo ʻosi talanoa pē e ngaahi palōfisai, e kau palōfita he Fuakava Motuʻa, kau mai e ngaahi tohi lao, ʻe ʻi ai ʻa e Mīsaia, ʻe ʻi ai e tokotaha ʻe hāʻele mai, te ne hoko mai ki he māmani ko eni, te ne haʻu mo e Laumālie Māʻoniʻoni, te ne haʻu mo e ongoongo foʻou, te ne haʻu mo e good news mai mei he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko Sīsū, ʻa ia mahino foki ko e talanoa pē eni ʻa Sīsū kiate ia. Kae kehe, pea tali ʻa Sīsū, Nikotīmasi, ʻo kapau ʻoku ou tala atu e ngaahi meʻa ʻo māmani ʻoku ʻikai ke mou tui ki ai, huanoa ka kuo fakamatala atu e ngaahi misiteli ʻo langi. Huanoa ka kuo fakamatala atu e fanauʻi foʻou ko eni, kuo pau ke deal ia pea mo e tui, pau ke deal ia pea mo ʻetau falala ki he ʻOtua ʻoku tau, kapau te u fakamatala atu, hala ʻatā ke mou misi mo toki ki ai. Kae kehe, ko e hoko atu leva ia ki he veesi 14, ki he veesi 21, ko e tefito ia ʻetau lēsoni ʻaho ni, ko e tali kotoa ia ʻa Sīsū ki heʻena talanoa ko eni mo Nikotīmasi. Ke fihi tuʻu kia Nikotīmasi, ko e talanoa ko ē ʻa Sīsū ki heni, ke fanauʻi foʻou mei ʻolunga. Meʻa ʻoku fanauʻi he kakano ʻi māmani, ngata pē ia ʻi māmani. Meʻa ʻoku fanauʻi mo e laumālie, laumālie pē ia. Meʻa ia ʻoku fihi kia Nikotīmasi, meʻa ia ʻoku misi ʻi he faiako Tohi Tapu ko eni ko Nikotīmasi, ʻa e tui, pea mo e misiteli ʻoku hāʻele mai pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kae kehe ko e veesi 14 leva ia ki he veesi 21. ʻOku ou fakaʻamu leva ke vahevahe ia ki ha kiʻi konga ʻe tolu. Manatuʻi, ko e tali eni ʻa Sīsū kia Nikotīmasi. Ki he konga ʻuluaki mei he veesi 14 ki he veesi 16, ʻoku fakamatala ai ʻe Sīsū kia Nikotīmasi fekauʻaki pea mo e tui te ne maʻu ai e moʻui taʻengata. Ko e tui kia hai? Tau ʻilo ʻe tautolu e fakaʻuhinga e folofola mei he ʻaho ni, ko e tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e fānau tama ia ʻa e tangata, ko e ʻalo ia ʻo e ʻOtua. Ka ko e fakamatala ko eni ʻe Sīsū kia Nikotīmasi, ʻoku ʻuhinga pē ʻa Sīsū kiate ia. Kae kehe, veesi 14 ki he veesi 16 ko e konga ʻuluaki, ko e tui te ne maʻu ai e moʻui taʻengata. Hangē ko e fakamatala ki ai ʻe Sīsū, pehē, hangē hono hiki ki ʻolunga ʻe Mōsese ʻa e ngata he toafa. Pea ko kinautolu ʻe tui ki ai, kinautolu ʻe tui ki ai te nau maʻu ai e moʻui taʻengata, te nau hao. Pehē pē hono hiki ki ʻolunga e fānau tama ʻa tangata. He ko ia te ne tui ki he fānau tama ʻa tangata. ʻUhinga pē ʻa Sīsū kiate ia, ko e fakapulipuli ia. Ko ia te ne tui kia Sīsū, te ne maʻu ai e moʻui taʻengata. ʻO hoko mai leva e veesi 16, ʻa e folofola pea mo e folofola ʻa Sīsū, maheni mo e tokotaha kotoa pē. Fakamatala ʻe Sīsū, Nikotīmasi, he naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani. ʻOfa fēfē? Talamai ʻe Sīsū, ʻofa pehē. So, ʻa ia ko e fakamatala, for God so loved. Ko e ʻofa pehē, ʻa ia ko e ʻuhinga ʻa Sīsū ia, ko e ʻofa ko eni ʻa eni teu ke pekia ʻi he funga ʻo e kolosi, ke tutuki he funga ʻo e kolosi, ʻoku pehē ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ki he faʻahinga ʻo e tangata. ʻIo, ʻa ʻene foaki hono ʻAlo tofu pē taha ne fakatupu, koeʻuhi ko ia ʻe tui ki ai, ʻe ʻikai te ne ʻauha, kae maʻu ʻa e moʻui taʻengata. ʻOfa fēfē? ʻOfa pehē, hangē ko e teuteu ke ke mamata ki he funga ʻo e kolosi. Ko e ʻunuʻunu mai ʻa Sīsū ke ofi mai ki Selusalema, kamata atu eni ʻene fononga, tau fononga eni he faʻahitaʻu ʻo e Lēniti. Ko e hala fononga eni ʻo Sīsū ke aʻu ki he funga ʻo e kolosi. ʻOfa pehē ʻa e ʻOtua, ʻa ʻene foaki hono ʻAlo ke pekia he kolosi, Nikotīmasi. Ko e ʻuhinga ke ʻilonga ʻa ia ʻoku tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, te ne maʻu e moʻui taʻengata. Ko e konga ʻuluaki ia, tui, kuo pau ke maʻu e moʻui taʻengata. Konga hono ua, talaange ʻe Sīsū kia Nikotīmasi, veesi 17 ki he veesi 18, tui ʻe ʻikai ke fakamāuʻi ʻa e tokotaha. Ko e tokotaha kuo tui. Hangē ko e fakamatala ki ai, ko e tui ko eni ko e tui kia Sīsū. Tui ki heʻene pekia mo e toetuʻu. Ko e tokotaha ko ia ia ʻoku ʻikai ke fakamaau ia. Ka ʻi ai leva ha taha ia ʻoku teʻeki ke tui ia kia Sīsū, ko e tokotaha ko ē kuo ʻosi fakamāuʻi e tokotaha. ʻOku teʻeki ke tau aʻu tautolu ki he ʻaho e fakamaau ʻa māmani, ʻosi fakamāuʻi e tokotaha ia ʻoku ʻikai ke tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Meʻa eni ko e hunuaki moʻoni eni ʻe Sīsū kia Nikotīmasi. Mou sai ʻaupito pē hoʻomou ako ʻi he folofola. Tala e fono, mo e kuonga e Fuakava Motuʻa, mo hono nāunau e ngaahi fatu taʻanga, meʻa lelei pē. Ka kuo pau ke ʻi ai ʻa e tui ʻiate kimoutolu. Tui kia hai? Tui kiate ia ko eni ʻoku haʻu mei he langi. Ko e talanoa ia ʻa Sīsū. Ko ia ko ē ʻoku haʻu mei he langi, ʻa e fānau tama ʻa tangata, pea te ne toe foki ki he langi. Ko ia ʻoku tefito ai ʻetau tui. Ko ʻetau tui ki heʻene pekia mo e toetuʻu, he ʻikai ke fakamāuʻi kitautolu, he kuo ʻosi tatau kitautolu, ʻosi foaki, reward maʻa kitautolu ia ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ko e konga hono tolu leva, ʻa ia ko e veesi 19 ki he veesi 21, talanoa leva ʻa Sīsū ia ke hoko mai ʻa e maama ki māmani. Konga ʻuluaki, tui ki he moʻui taʻengata. Ko e tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, maʻu e moʻui taʻengata. Konga hono ua, tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, he ʻikai ke fakamāua kitautolu. Talanoa leva konga hono tolu, talanoa leva ʻa Sīsū ke hoko mai ʻa e maama, kuo ʻi māmani ʻa e maama. ʻA ia ko e manatuʻi foki e fakatalanoa, ko e ʻuhinga ʻa Sīsū ia kiate ia pē. Kapau leva kuo ʻi māmani ʻa e maama ko Sīsū, pea kuo taau ke tau ʻunu mai ki he maama. ʻA ia ko e fakaafe eni ʻa Sīsū kia Nikotīmasi, Nikotīmasi, tuku ā hoʻo nofo ʻi he fakapoʻuli. Tuku ā he kei nofo ʻi he lao, pea mo e tau fatunga motuʻa, ʻo e tukufakaholo e Fuakava Motuʻa. Mou ʻunu mai ki he maama. Ko hai e maama? Ko Sīsū. ʻA eni ia, ʻa e fānau tama ʻa tangata, ʻa eni kuo ʻi māmani. He kuo haʻu e maama ki māmani, kuo ʻofa e kakai ia he poʻuli. Pea ʻoku ou tui au ko e lea hangatonu mai kitautolu ki he talatupuʻa ʻetau kei nofo ki he ngaahi moʻoni fakasiasi, haʻa, pea mo e hā e kakai ʻoku nau totonu ki he malangaʻi e folofola, ʻikai. Ko e malangaʻi e folofola ia ʻa koe ʻoku ke meʻa mai. ʻA e taha pē ʻoku ke meʻa mai. Ko hotau ngāue ke tau portray, pe ke tau talaki ʻa e maama ko ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Nikotīmasi, tuku ā e nofo he fakapoʻuli mo e kei tauhi ʻa e lao, ka ke ʻunu mai he kuo ʻi māmani ʻa e maama ko Sīsū Kalaisi. Tā ko e ngaahi meʻa eni ne misi ʻia Nikotīmasi. ʻUnuʻunu atu hangē ʻoku te toe fakafoki ʻetau talanoa ki he context ʻo e foʻi talanoa. Tā ko e meʻa naʻe misi ʻia Nikotīmasi, ʻoku teʻeki ke ʻi ai e tui ia. ʻOku teʻeki ke ʻi ai ke deal ʻene ngāue ʻi he Tohi Tapu pea mo e lao, pea mo e meʻa moʻoni ʻoku haʻu mei ʻolunga. ʻE mahino pē ʻilo, pea mo e poto ia, pea mo e nāunau ʻo e ʻilo, ʻo e lao, pea mo e fuakava motuʻa, hangē ʻoku nofo e kau Fālesi, ka ʻoku teʻeki ai ke nau tui, he ko Sīsū eni, ko e maama ni, ko eni ʻoku fakamāʻopoʻopo ki ai. Ko Sīsū Kalaisi ʻoku fakamāʻopoʻopo kita, pau ke fakamāʻopoʻopo ki ai hā, ʻa e tui. Faith. Pau ke tau ʻoatu ʻetau tui, talanoa ki ai Hepelū vahe 11 veesi 1. Ko e tui ko ia ʻoku ne hanga ʻo fakamoʻoni ʻa e meʻa ʻoku taʻehā. Ko e tui ko ia ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ʻa e meʻa ʻoku ʻamanekina ke ʻomai moʻoni, reality ʻi heʻetau ngaahi moʻui. Pea ʻoku ou tui au, ko e konga lalahi ia ʻe tolu, pea ko e tolu ko eni, ko e feinga pē ʻa Sīsū ke fakamahino kia Nikotīmasi ʻa Sīsū Kalaisi. ʻOku ou tui au ko e fakapulipuli ia mei he tuʻa puipui ʻe taha ʻo heʻetau feinga ke vete pe fakaʻuhinga ʻa e talanoa ni. Ko e feinga pē ʻa Sīsū, Nikotīmasi, ko au eni, ke ke tui au pea ke tui mai kiate au pea ke maʻu e moʻui taʻengata. Ko au eni Nikotīmasi ʻa e maama. Ko au eni Nikotīmasi, te ke tui mai ka ke hao he fakamaau ʻa e māmani ko eni. Fakamāʻopoʻopo ʻetau ako mei he folofola he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai e ngaahi founga fakamalanga ʻoku taukave ʻa e niʻihi, pehē tau malangaʻi tokua pē ʻa e fuakava motuʻa, pea maʻu pē hono moʻoni ʻiate ia. Ka ʻoku ou tui ʻoku mahino mei he lēsoni ʻo e ʻaho ni, ko e malangaʻi mo e moʻoni e fuakava motuʻa, kuo pau ke fakatau kotoa pē ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Luke vahe 24 veesi 44. Tohi palōfita, tohi lao, tohi taʻanga, ngaahi meʻa kotoa pē, kuo pau ke nau fakatau kotoa pē ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ke hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi ko e fakamāʻopoʻopo ʻa e ngaahi meʻa. ʻOku ou tui au pea ʻoku ou tui au fakalotolahi ia kia kitautolu he malanga. Ka ke ka malanga he fuakava motuʻa, ngaahi tohi lao, ngaahi meʻa lelei ke te ʻalu ʻo malangaʻi. Ka kuo pau ke fakamatala e tauhi ʻi he fuakava motuʻa, kuo pau pē ke aʻu ke tauhi ʻa e ʻOtua he funga ʻo e kolosi. Toki tau ia, pea toki mahino ia, he ko e tauhi ia ko ia ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi he funga ʻo e kolosi. Kuo pau ke fakamatala e ʻofa he fuakava motuʻa, kuo pau pē ke fetaulaki pea mo e ʻofa. ʻA eni ʻoku talanoa ʻa Sione 3:16, ʻa e ʻofa pehē. Fēfē? ʻOku ʻikai ko e ʻofa ko eni he ngaahi feilaulau, pea mo e ʻofa ʻi vahe, ʻofa pehē, ʻa eni ʻoku fai he funga ʻo e kolosi, pau pē ke fakamāʻopoʻopo kotoa pē ia ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko ia ʻoku ou fakalotolahiʻi, te fai ha malanga, pea te ngāue he fuakava motuʻa, fai lotu, meʻa kotoa pē, ʻi he fuakava motuʻa, Sēnesi ʻo aʻu kia Malakai, kuo pau ke fakamāʻopoʻopo kotoa pē ia ki he funga ʻo e kolosi ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He ko e meʻa ia naʻe misi ʻe Nikotīmasi, ʻi he talanoa ʻo e ʻaho ni. ʻIlo ʻe Nikotīmasi ʻa e lao pea mo e meʻa kotoa mo e moʻoni ʻo e Tohi Tapu, ka naʻe ʻikai ke ʻilo ʻe Nikotīmasi ia ʻa e fakafetaulaki e moʻoni mo e ʻilo ʻo e māmani ʻo e Tohi Tapu pea mo e lao ʻo e māmani ko eni, fakafetaulaki ia pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He hangē ko e lea ʻa Sīsū he ʻaho ni, he ko e meʻa ʻoku tō he kakano, ʻe kakano pē ia. Pea ko e meʻa ʻoku tō ʻi he laumālie, ʻe fua pē ia ko e laumālie. Pea ʻoku ou tui au fakalotolahi. Fai ʻetau malanga mo ʻetau ngāue kotoa he fai lotu he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ke fai pē ia ko e kei ʻilo ʻa e tangata, pea mo e poto, ʻi hotau mafai ke fai ʻaki e ngāue ʻa e ʻEiki, ʻikai. Kuo pau ke ō fakataha pea mo e tui. Pau ke ō fakataha pea mo e fanauʻi foʻou. Fanauʻi foʻou ia ko e tali ʻa Sīsū. Tali ʻa Sīsū he te tui ki heʻene pekia pea mo e toetuʻu. Pea ʻoku ou tui au ko e moʻoni ia ke malangaʻi, pe fakalotolahi ʻaki maʻa kitautolu ʻa e potu folofola ʻo e ʻaho ni ʻi he talanoa kuo fai ʻe Sīsū pea mo Nikotīmasi, ʻoku tohi ia he ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi, hono kiʻi tohi ʻe Sione, pea ko e vahe 3, pea ko e veesi 3 ki he 14. Pea ʻoku ou tui au fakalotolahi, ʻaonga ia maʻa kitautolu, moʻui hotau laumālie, meʻa kotoa pē, fakamāʻopoʻopo pē kia Sīsū Kalaisi. He ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻoku tau ngāue fai he māmani ko eni ʻe mamaʻo mei he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kuo pau ke tau ka malanga, ka tau ka fai lotu, ka tau ka lea, pau ke tau ʻomai e fakaʻuhinga kotoa e Tohi Tapu, ʻe toki tonu pea toki ʻuhinga mālie, ʻo kapau ʻe toki fakatau ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA eni, naʻa ne hāʻele mai mei langi pea ne toe foki, ʻe Fānautama ʻa Tangata, tau tui ki heʻene pekia mo e toetuʻu, tau maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata. ʻOku ou tui au ko e ngataʻanga ia ʻetau kiʻi ako mei he folofola ʻo e ʻaho ni, fakalotolahi pē kiate kimoutolu, lava ke hano malangaʻi ʻa e ngaahi potu folofola ko eni, kae meʻa tepū pē ʻa e moʻui hotau laumālie. Pea ʻoku ou fakalotolahiʻi pē kimoutolu, mou muimui mai ki heʻetau ngaahi platform ʻe Ta Ō Pē Mo Koe Sīsū, he Facebook, kae ʻumaʻā Instagram, kae ʻumaʻā foki ʻetau YouTube channel, subscribe ki ai, ko e ʻuhinga ke keep up to date heʻetau ngaahi ako pea mei he folofola ʻe uike kotoa pē, kae ʻumaʻā e ngaahi prayers of hope and encouragement, ʻoku ʻi ai ʻetau ngaahi gospel music, fakalotolahi maʻa kitautolu, ko e ʻuhinga pē ko ʻetau pilikimi, mo ʻetau ō pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea tau ō ko e ō ke tui ʻa e moʻoni ʻo e Tohi Tapu, kātoa mo e Tohi Tapu, moʻoni kotoa pē he māmani ko eni, kuo pau ke fakamoʻoni kotoa pē ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ke ke tāpuekina e folofola ʻo e ʻaho ni. Tāpuekina kinautolu ʻoku faingamālie ke meʻa mai ki heʻemau ako mei he Tohi Tapu ʻo e ʻaho ni. Fakahuhuʻi ʻa homau loto ke ʻoua te mau hangē ko Nikotīmasi, ke ʻilo pē ki he ʻAfiona, ʻilo fakakakano pē, ʻilo fakaʻatamai, fakamāmani pē, ka mau ʻilo ki he ʻAfiona ʻaki e uho ʻemau tui ʻi homau laumālie, ʻEiki. He ko koe ʻa Sīsū ʻoku ʻi ai e fanauʻi foʻou, ʻi he tui ki hoʻo pekia pea mo e toetuʻu, te mau hao ai mei he ʻauha, ka mau maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Tāpuekina e platform, tāpuekina pē mo koe Sīsū, kae ʻumaʻā kinautolu ʻoku meʻa mai, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui.